Make I update una as e dey hot. Ngwanu ADS, knack dem the update. CBN governor don finally carry himself go meet the lawmakers to avoid the arrest. Students Union government endorse Bola Ahmed Tinubu for president. Governor Nyesom Wike don begin im campaign against Atiku Abubakar presidency. Make we run this matter as e dey hot, no time. My name na ADS. Abeg, remember to subscribe to our channel. Make we start with this video. Ngwanu watch. Of the greatest Nigerian students, greatest Baba, I want to yarn, I want to deposit. Deposit. Kulu Kulu. On behalf of the students of Anambra State, I, Comrade Nneke Chibuikem, the state chairman, now candidature of Ahmed Bola Tinubu as the incoming president of the Federal Republic of Nigeria. So the students. Thank you so very much. Sweetie boy, you don't do. The young man inside that video address himself as Comrade Nneka Chibuike, the state chairman of the National Association of Nigerian Students, NANS, Anambra State Chapter. Him talk say Anambra State students don endorse the candidature of the All Progressive Congress, APC presidential candidate Bola Ahmed Tinubu. Anambra State na the home state of the Labour Party presidential candidate, Mr. Peter Obi. If you be student inside Anambra State and you dey confused about that announcement, abeg, find that young man so him go explain as una take agree say na Bola Ahmed Tinubu be una candidate for president. If him no get any explanation, abeg, just collect your own share of the money wey dem sama the guy to make that announcement. No vex for the guy too much o. Na money matter. I fit swear with my life say that guy, e no get PVC. Comrade Nneka Chibuike, you are doing well. I bin tell una yesterday say the House of Representatives don threaten to arrest the CBN governor, Godwin Emefiele, if him refuse to honour their invitation as e take concern the new money. Emefiele don finally run go meet the lawmakers. Ngwanu watch. You have your money that you have not been able to send into the bank. We certainly will give you the opportunity to bring them back into the CBN, redeem it. Either you pay it in your bank account or you want to do exchange, we give you. You will not lose your money. That is the assurance I give Nigeria. We held several meetings with the deposit money banks and provided them with guidance notes on processes they must adopt in the collection of old notes and the distribution of new notes. Unfortunately, and indeed, I addressed the bankers on Sunday, and I expressed to them my disappointment about the way this has gone on, because many of us have unfortunately seen the new naira, instead of being used for the purpose it is meant, the new naira is being used in parties, in celebrations, which means that they had breached certain aspects of the guidance notes we gave to them. The policy is a government policy being carried out by a component of Nigerian government. The institution here also is a component of the government, in fact, an arm of government. So this is, of course, a welcome submission. This is a welcome answer. But unfortunately, at a belated point, if you had earlier come, submitted this thing, of course, that's the point. The crisis would not have come up at all. Nigerians would have gone home to sleep. My only worries is the fact that when this policy came up, there was this expectation that this policy is going to help strengthen our naira against the dollars. But today, as at today, from my observation, I think the dollar is even higher than what it was before the policy came on board. When are you opening across the counter business transaction in Nigeria? Because we are suffering. Everywhere we are suffering. We are doing this for the good of Nigerians. We are doing this so the Nigerian economy can be better than it is today. Emefiele inside that video, eh? Inside that video, him surprise say people go dey spray bundles of new money for party, but the ATM machines inside banks no get the new money. The thing dey surprise am o. This thing explain say the banks don sell all the new money give people wey na only dem know. Na only dem know the people wey dem sell am give. Emefiele also bin assure Nigerians say even though the old money no go be legal tender starting from February 10th, 2023, say people fit still go deposit their old money inside bank till further notice. Emefiele o, abeg, just tell us say deadline for the new money, e no dey again. If I fit still carry my old money go deposit for bank after the deadline, why I no go collect am as legal tender from my customers as a businessman wey I be? Why I no go collect am? The truth na say Emefiele don finally bow to pressure from the lawmakers. Moving on, I bin also tell una yesterday about Governor Nyesom Wike of Rivers State, how him don already or don ready to fight the PDP at the national level, since according to him, na dem first engage in anti-party activity by warning their team of lawyers to drop a case the PDP Rivers State filed against the APC and some other parties in Rivers State. Wike say this one na anti-party. Wike don start him campaign against the party and the presidential candidate Atiku Abubakar. Make e no be like say I dey carry fake news. Ngwanu watch. Now let me tell you, you had a problem, a major problem. Ahoada West, Ahoada East, Abuo Odua, a major flooding problem in this local government. Is that not correct? All right. Is that not correct? All right. After they say we're in the same party, no be so? No be so? Is anybody from the national of our party that came to visit Ahoada West, that came to visit Ahoada East, that came to visit Abua? No, but they went to other states, which means they don't like us. No be so? Na so. If somebody say he doesn't like you, will you force yourself? No way. If somebody say he hates you, will you force yourself? No way. If you hate me, I hate you. If you love me, I love you. If you fall for me, I fall for you. If you push me, I push you. So, na person wey know how you dey smell, where you be, wey identify with you, no be the person wey you identify with. Yes, so. No be so? Na so. We must always remember, when I was in problem, who gave me food to eat? When I was in problem, I had no house, water took over. Who gave me shelter? You must identify with those people. Don't come these people now wey say Rivers State be nothing. You go gree say Rivers State na nothing? No way. You go gree say Rivers State na nothing? No. Don't you have your power? We have. What is your power? PVC. What is your power? PVC. You are with it at home? Yes, sir. It is ready. Yes, sir. That power, we will use it and pepper them. Did you understand what I said? Yes, sir. You use your power, which is your PVC, no be so? Na so. Is that not your power? Is that not your power? Use your power and do what? Pepper them. Yes, sir, we can pepper them. Oh, pepper them. Pepper them. Wike talk inside that video say when flood be wan carry him people sometime last year, nobody from the PDP been identify with the river and with the people of Rivers State. Wike dey indirectly refer to Atiku Abubakar, and him don tell him people to pepper Atiku with their PVC during election. See as him take talk am. He say, "Pepper them, pepper them." Atiku go collect enough pepper inside Rivers State for this election. Make I end this discussion with a message of hope from the spokesperson of the Labour Party Presidential Campaign Council, Kenneth Okonkwo. Abeg, hear wetin the guy gats talk. Ngwanu watch. Nigeria is a great country, the pride of the black race on earth, the most populous country in Africa, blessed with human, material, and money. Blessed in every angle. But our problem is one thing: elite capture, incompetent and dishonest leadership. We have opportunity now in 2023 to make a new Nigeria. I want to tell you, whoever votes for a corrupt politician is no longer a victim but an accomplice. We must change this country for the better. We must change these incompetent leaders and then vote for Peter Obi. Wonderful. In fact, this one is too daful. Go and collect your PVC now. Collection deadline don enter 5th of February 2023. Make sure say you be part of Nigeria Decide 2023. Una dey hear me so? Go collect your PVC and vote for the candidate of your choice. Ngwanu na, I go see una soon. Oya wait, you don collect update, you wan run away, abi? Ngwanu, biko, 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 subscribe, subscribe. Ẹ jọ̀ọ́, biko, da Allah, subscribe.